Hallo und herzlich willkommen bei eurem Schweizer auf dem Kanal Official Schweizer Let's Play. Ich darf euch begrüßen zu Kingdom Hearts 3, eines von meiner absoluten Lieblingsspiele. Aber um nicht zu lange um den heißen Brei dürfen zu reden, versuchen wir doch gerade in ein neues Spiel reinzustarten. Folgende Inhalte können durch übernommen werden, unsere Schweizer Sackmesser und Selfie-Posen. Ich würde sagen, wir lassen das gerade bleiben. Am liebsten einfach von null. Wir haben Anfänger, Normal, Profi oder kritischer Modus. Beim ersten Mal habe ich es jetzt auf Normal gespielt, das ist mein einziges Mal. Und das Mal probiere ich es doch auf Profi, damit eine kleine Herausforderung auch für mich da ist. Verschiebe den Regler, bis das Bild um Rap hell ist, einwandfrei, gut. Ich würde sagen, wir starten einfach mal. Meine Freunde sind meine Stärke, herzig alle Vereine, herzig einer für alle. Und wie ihr schon alle mitbekommen habt, wird auf meinem Kanal alles auf Schweizerdeutsch stattfinden. Ich versuche auch, Text teilweise auf Schweizerdeutsch zu übersetzen, aber das ist noch ziemlich schwierig. Aber man kann es ja versuchen. Aber nicht lange auf die Folter spannen und viel Spaß. Have you heard of the ancient Keyblade War? Huh? Of course I have. Long ago, Keyblade wielders waged a war over the ownership of light. Yeah, the Master's favorite story. I wonder what they planned on doing with Kingdom Hearts after making it appear. Who knows? I don't get why anyone would initiate a war. So, you know the Lost Masters. Who? They're the ones who started the Keyblade War. Never heard of them. Where'd you hear about that? Or, they're the ones for whom the war started. I'm not following you. You can drop the facade. Facade? On that land shall darkness prevail and light expire. A prospective Keyblade master should know this. If you say so. The gazing eye sees the fate of the world. The future. It's already been written. Really? I'm not so sure about that. Besides, who's to say I can't change it? And maybe light will prevail. Pretty confident. But things aren't in your favor. Perhaps, but unlike darkness, there's more to light than meets the eye. You might be surprised. Oh, I hope so. Disney! Square Enix! Kingdom Hearts 3 auf Schweizerdeutsch. Unglaublich, aber wahr. So. Es gibt sieben Herzen zu retten. Neige L, leicht um zu gehen oder stark um zu laufen, steuere die Kamera mit R, drücke R, um die Kamera zu zentrieren, oder mit dem Rumdummeli können wir springen. Dann springen wir doch gerade zweimal mit unseren Riesenflossen und riesigen Freudensprüngen durch die Gegend und laufen mal auf unser Spiegelbild zu. Wenn ein grünes Systemkommando über der Kommandoliste auftaucht, dann sollten wir doch einfach das Dreieckli drücken. Ja, dann versuchen wir das untersuchen. Wenn das bei mir daheim bei meinem Spiegel auch so leicht wird funktionieren. Wonach strebst du? Wonach strebe ich? Aber ich muss sagen, es ist wirklich einzigartig schön gemacht. Also, wow. Wir haben in der Vergangenheit alle Bilder von der Vergangenheit, vergangenen Kingdom Hearts eigentlich. Und wir haben drei Bilder zur Verfügung. Und ich würde sagen, wir probieren einfach mal gerade direkt zu schauen, was da los ist. Weisheit. Ein scharfer Geist, der dich in jeder Situation Ding klar sehen lässt, ja. Sie strebt gerade momentan nicht. Ich würde eigentlich gerne sehen, was uns noch hinter den anderen wartet. In dem Fall kommen da alle. Vitalität, ein robuster Körper, der die alle Gefahren trotzen lässt. Ja. Ist das, wonach du strebst? Nein! Gerade momentan noch nicht. Was verbirgt sich denn da? Balance. Ein Körper und Geist, die ebenbürtig sind, das gleiche Potenzial haben. Ist das, wonach du strebst? Nein, einfach nicht. Nein. Es ist eigentlich ganz eine schwierige kleine Situation. Ich habe das Kingdom Hearts schon einmal durchgespielt und habe es mit Vitalität, also mehr auf Angriff und Leben bezogen. Balanciert ist nicht so meins, aber ich würde es eigentlich gern auf Weisheit probieren. Also richtig Magie, wie ich das verstehe. Ein scharfer Geist, der dich in jeder Situation Dinge klar sehen lässt. Ja, das ist das. Das nehmen wir das. Welche Macht suchst du? Also welche Macht wir am Suchen sind? Spezielle Frage. Ich würde sagen, das gleiche Prinzip nochmal. Wir schauen uns mal an, was da so steht. Bei welchem soll ich anfangen? Ich kann mich gar nicht entscheiden. Machen wir gerade den. Die Macht des Magiers. Innere Stärke. Ist dies die Macht, die du suchst? Ich persönlich sage jetzt gerade von Anfang an, ja, ich würde gerne mehr auf Magie gehen, weil im Kingdom Hearts 1, 2 und 3 ist es nicht so möglich gewesen, wirklich Magie zu spielen in meinen Augen. Und beim letzten Mal habe ich es jetzt auch nochmal auf Krieger gespielt und gemerkt, hey, im Kingdom Hearts 3 kann man das noch ziemlich gut mit Magie spielen. Und warum nicht mal probieren, auf Magier zu gehen? Die Macht des Kriegers. Unbeugsamer Mut. Okay, ist dies die Macht, die du suchst? Nein, also wirklich in dem Fall ist das mehr der Krieger, also mehr auf einzelne Angriffe bezogen. Und den Wächter wählen. Die Macht vom Wächter. Güte und Hilfsbereitschaft. Was man von einem Schweizer einfach immer kennt. Ist das die Macht, die ich suche? Nein. Also wie ihr schon mitbekommen habt, würde ich auf Magie gehen. Und allgemein finde ich das herzigste Bild von allen. Und darum die Macht vom Magier, unsere innere Stärke, die eignen wir uns doch gerade an. Welche Art von Abenteuer steht uns der Sinn? Ja, das ist eine gute Frage. Wähle deinen Spielstil. Also entweder ein normales Abenteuer, ein einfaches Abenteuer oder ein kühnes Abenteuer. Hat alles mit dem DLC-Paket zu tun. Wir persönlich wollen ja eigentlich das normale Kingdom Hearts spielen, was uns eigentlich das normale Abenteuer wäre, dass wir komplett von Null anfangen können. Normales Abenteuer, ein vertrauter, pfeiliger Grad, geradeaus, ja. Suchst dieses Abenteuer? Ja, wir wollen einfach ein komplett normales Abenteuer. Das DLC könnten wir immer noch im Anschluss von dem Let's Play spielen. Ist das, wer du bist? Ja, das können wir so eingehen. Wird wirklich eine ziemliche Herausforderung mit Magier mehr bezogen. Was ist denn hier los? Einfach wunderschön. Art Himmelsreich. Wo, wie es aussieht, die ersten Gegner auf uns warten. Kampfgrundlage, Angriff. Drücke mehrmals X, um eine Kombo auszulösen, und der Schlussangriff ist in dem Fall einfach mächtiger. Also wir können mehrmals hintereinander X drücken, mit Blocken und Ausweichen können wir mit dem Viereckli, wenn du mit L bedrücken und rundum, eigentlich völlig unwichtig. Wir versuchen den Lölis lieber direkt einen auf den Sack zu hauen, was uns nicht ziemlich eine Herausforderung darstellt. Nein! So, wir starten direkt in Tutorial-Bosskampf hinein, um mal dürfen üben, wie das alles funktioniert. Und ich hoffe doch und denke doch, dass wir das ohne Probleme sollten schaffen. Was sind das? Sind schwarze materische Kugeln, die wir eigentlich am besten sollten ausweichen, anstatt uns da treffen lassen die ganze Zeit. Wir versuchen direkt gerade nochmal ansetzen. Was, okay, wir sind einwandfrei ausgewichen. Oh, fuck. Ich sollte das nächste Mal besser nicht sagen, sonst kommt's. Das ist typisch Leben. Oh. So, der sieht doch ganz easy aus zum Besiegen bis jetzt. Die Frage ist, was er als nächstes vorhat. Ich muss sagen, ich gehe ihm jetzt einfach schon ziemlich ein bisschen aus dem Weg. Es sieht wieder nach diesen Kügeln aus. Ja, das ist aber mega geil, wie es im Boden gespiegelt wird, die Kugeln. So kann ich wunderschön daran ausweichen. So, und wir versuchen direkt wieder anzusetzen, um dem kleinen Löli. Oh fuck, du Drecksschlawiner, hey. Den haben wir aber schön abgewichen. Habt ihr das gesehen? Uhu. So, und finito, Feuer und Wasser freigeschaltet. Ich habe einen Stein noch ihm angeworfen und gesagt, verreis, verreis, verreis. Benötigst du weitere Führung? Nein, alles ist gut. Wir sind zufrieden und sonst können wir auch weiterhin im Tutorial nochmal nachschauen, wenn uns etwas würde interessieren. In order to defeat Xehanort, there are allies we must gather, acting now to rouse them from their slumber. We have discussed this before, Sora. Your Mark of Mastery exam was conducted in the hopes you would acquire the power to wake them. However, the darkness nearly took control of you, and your grasp of your new abilities leaves much to be desired. Oh. Furthermore, Xehanort nearly made you his vessel, And in the process stripped you of most of the power you had gained by then. I suspect you have already noticed this, correct? But first, you must regain all the strength you have lost. Perhaps it is foolish to expect a complete recovery, but it is absolutely vital you perfect one power: the power of waking, which you failed to master during your exam. There's someone who lost his strength and found it again. A true hero to whom you ought to pay a visit. Perhaps he can point you in the right direction. Got it. You can count on us to take care of Sora. I would have it no other way. I put Sora in your hands. And don't forget, we'll keep an eye on you. Oh, this is gonna be lots of fun. It's not a vacation. Let's go! Count on us! Oh. How are we supposed to get there now? What? I thought you knew. Looks like all the old highways are closed. Didn't Master Yen Sid say that Sora should trust the guidance his heart gives? Come on, Sora. Which way? Hey, would you get serious? Give me a break. I'm trying. These things take time. Well, since we've already been before, why don't you try picturing our friends like we're there? Well, Sorry, I got nothing. What did you expect? May your heart be your guiding key. Huh? What's that? Master Yen Sid always said that, right before we went off on any of our real important adventures. Really? Ring a bell? Maybe I just imagined it. May my heart be my guiding key. I've got it! It's the gate! All right! Olympus Coliseum, here we come! Kingdom Hearts 3 2.9. Alles auf Schweizerdeutsch. At long last, the time had come. The planets were edging into perfect alignment. And the plan Hades devised 18 years ago was about to reach fruition. The Fates had predicted this very future, the day he would seize control of Olympus and rule over all the cosmos. Hades' previous attempts, using Terra, Cloud, and Auron to advance his plans for conquest, had failed. The hour was not yet right. But now the planets were aligned, and nothing could possibly go wrong. A wave of darkness slants down from their celestial rank, and one by one, Hades freed the Titans from their prison. Some of them, the same monstrosities that Sora and his friends had already fought and bested before. With both the Titans and his longing for vengeance against Zeus reinvigorated, Hades began his attack on Olympus. Ich habe, glaube ich, noch nie einen schöneren Ort gesehen in meinem ganzen Leben nicht. Herzig Himmel, herzig Meer, herzig, wohin Herzen gehen. Ja, wunderschöner Text, zum ins nächste Szenario dürfen aufzubrechen. Huh? No fanfare? Huh? Nope. Looks like we missed the Colosseum. Sora, you opened the gate. I was a little off again. Sorry. We'll find him. But we need to go. Up the mountain. Yeah. Up is the usual direction. Well, never hurts to have your head in the clouds. Exactly. Gah. Hey, we're leaving. Ow. So, wir befinden uns im Spiel und sollten laufen, einfach den Berg hoch laufen. Ja, ich freue mich mega, wir können langsam anfangen. Oho, der erste Mob. Magie benutzen. Du wirst während des Abenteuers eine Reihe unterschiedlicher Magiearten lernen, um sie zu benutzen. Wähle mit der Kreuztaste im Kommandomenü Magie aus und treffe Auswahl aus der Liste. Sie erscheint und drücke X. Der Einsatz von Magie verbraucht die Energie deiner MP-Leiste. Wenn die Leiste aufgebraucht ist, lädt sie sich automatisch und nach wieder auf. Also nach für nach ladet unsere MP-Leiste drauf. Wir können sie auch auf kurzen Befehl einfügen, was ich euch nachher zeige, was uns die Magie ziemlich verleichtert. Aber das Ziel ist jetzt zuerst mal, diesen Saftsäck eigentlich schnell eins auf den Keks zu geben. Ah, was will der Globi wieder vor da? Sola! Oh fuck! Ich würde sagen, probieren wir doch gerade einfach mal schnell Magie aus. Oh, das ist aber viel schwieriger, wenn man das nicht auf den Kurzbefehl drauf hat. Ui, was macht denn der? Der ist ja voll Gummi unterwegs. Hey, hey, hey! So. Du, komm da oben runter. Komm oben runter. Wir haben nur noch den Grossen und der Goofy heizt ihm schon richtig gut ein. Wir haben Magie gestiegen, Abwehr gestiegen, Max LP gestiegen. Goofy, ich und Donald haben einen absolut geilen Level-Up gehabt. Öffne das Option-Hauptmenü, um gefundene Items ein- und ausrüsten. Alles klar. Da sehen wir unser absolut geiles Dream Team Goofy, Donald und Soras. Also Goofy mehr auf Tank und Schild bezogen. Donald wird sich mehr auf Magie beziehen und wir das mal ausnahmsweise natürlich auch. Wir haben mitbekommen, Optionsmenü. Warum schauen wir doch nicht einfach mal grad schnell rein? Ausrüstung Sora, Schweizer Taschenmesser wechseln. Sora kann bis zu 3 Schlüsselschwerter um dieselbe Zeit im Kampf mit sich führen und zwischen ihnen abzuwechseln. Bewegung, Zeiger im Kommandomenü auf andere, blablabla. Egal, alles klar, das kann ich euch nachher zeigen. Wir haben momentan 2 Schweizer Sackmesser in unserem Angebot. Rüstung oder Accessoires besitzen wir noch keine. Potion haben wir eine einzige. Wuhu! Also schon mal ein richtig guter Anfang für den ersten Bosskampf später. Accessoires und alles mögliche besitzen wir auch für den Goofy und den Donald noch gar nichts. Dann haben wir da in der Skill-Lyric-Liste schon ziemlich viel drin. Auch ziemlich leicht eigentlich. Einmal tuk tuk innen raus. Können wir es dann im späteren Verlauf einstellen. Items besitzen wir nicht wirklich irgend wirklich bis jetzt. Und da kommen wir schon zu unserem Kurzbefehl. Wir können mit L1 auf verschiedene Tasten Feuer und Magie benutzen. Ich zeige euch das ganz kurz. Wenn ich L1 drücke, haben wir da direkt Feuer und Wasser. Und leider besitzen wir noch nicht wirklich mehr zum Einsetzen. Aber ich würde sagen, wir versuchen uns direkt einmal weiter vorzukämpfen. Parkour. Während du dich mit L bewegst, klettert Sora automatisch eine kleinere Kante hoch und verspringt über unebene Stellen. Du musst solche Sprünge nicht selbst durchführen. Alles klar. Wir können Wände aufrennen. Versuchen wir doch das gerade mal schnell aus, um zu wissen, wie das funktioniert. Und voilà. Salto einwandfrei funktioniert und als allererstes eine Gisteli. Gisteli. Von denen es hunderte verschiedene auch gibt, die wir können einsammeln und auch Secrets können freischalten, sobald wir alle haben. Was auch immer. Versuchen wir uns weiter mal den Berg drauf zu schlagen, um noch ein paar Herzlose zu finden, denen wir dürfen tiefsinnig in den Arsch treten. So. Aber mega gemacht, wir können Wände draufrennen, alles drum und dran. Es ist einfach Genial, genial. So. Nein, ich wollte Kiste wählen. Well, I think we might be going in circles. Sora? Did I make a turn at the wrong rock? Hey, Hercules! Where are you? Ja, hallihallo und herzlich willkommen auf unseren Schweizer Alpen. Joliti! Im Olympus! Der wunderschöne Matterhorn im Hintergrund. Aber wir sind ganz gespannt, was passiert wohl als Nächstes. All right, I know I dotted my I's, crossed my T's, zeroed the hero. So what gives? Who could possibly be trying to give me a migraine by yodeling that Yutz's name? Really? Hades? Ah, it's just you. Oy vey. It's just us? Even for you, that's cold. Don't forget, I can always turn up the heat! Wait, if Hades is here, then where's Herc? What is everyone's infatuation with that dolt? Ah, you know what, never mind. Never mind, I'm cool. I'm good. Because Wonder Boy will be out of my hair soon enough. So you're up to no good again. Of course he is. You bet! Oh, easy. What is this, Sparta? Kind of on a schedule. Don't have time to toss around the old fire and brimstone. The whole cosmos is basically waiting for me to conquer it. Poor Hades. He thinks he can actually pull it off this time. Where are my titans? Show me your power! Love the breeze. Ah, that sent him sailing. Sailing right to where I left. Ah, no biggie. Nice work, boys. So, back to the whole cosmic coup thing? Really? Are you kidding? Jeez Louise. Seriously, when it rains, it pours. Okay, who's the new pest? Hey, now, that ain't no way to say hello, especially to your old friends. Ah, perfect. Now I gotta put up with you too. Funny, I don't remember you doing me any memorable favors. So, you can keep your heartless this time. I'm going back to my original plan, all right? So, toodaloo. Exits that way. Hey, it was great seeing ya. Happy trails! We are not here for you. I have my own business to attend to. All I need to know is if there is a distinctive black box somewhere in this world. Black box, huh? Black box, black box, black box. Wait. Don't tell me. You're after the one Zeus hid on Earth? Possibly. If I were, where might it be? Phew. See? Found him. Yeah, I guess this counts. Let me down! Just a second. You guys are here. Sora, Donald, Goofy. You literally dropped in. Gotta say, I'm impressed. Thanks! Like the catch. Yeah, thanks, Herc. But what's going on? Take a guess. Starts with an H. Ah, I get the picture. Actually, we bumped into the H-Stir on the way here. He said something about conquering the whole cosmos. All of it, huh? Nice of him to show a little self-restraint. Well, whatever he's planning, I'll send him running back across the sticks. That's our Herc. Speicherpunkte. Die leuchtenden Stellen auf dem Boden sind Speicherpunkte. Du kannst LP und andere Leisten drauf füllen, indem du dich ins Licht stellst. Indem wir einfach leicht das Dreieckli drücken. Mogri-Läden. In allen Welten wirst du Mogri-Läden stossen, in denen wertvolle Items kaufen kannst, die sich auf der Reise sicher als unverzichtbar erweisen, und wenn wir genug einkaufen, könnten wir sogar noch ein Geschenk bekommen. Naja, ziemlich gute Intuition in die Welt vom Herkules. Wo sind unsere Schweizer Alpen? Sehen wir die von da aus nicht? Nein, sieht nicht danach aus. Aber ich find's der beste Moment zum ganzen kleinen Cut ziehen für die nächste Folge. Danke vielmals fürs Einstellen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Bis zum nächsten Mal und tschüss.